म्हापशेकार फोंडेकारांनी कार्नावाल फुलयलो. पळयात किंग मोमोच्या कार्नावालाच्या राजवटींतलें गोंय. मुसळाचो आवाज, पुडवें, जाकीट, फेटो आनी घुंगरांचो साज. साश्टींतलें चांदर मुसळाच्या नाचा खातीर फामाद. कार्नावाल जालो काय दुसऱ्या दिसा ह्या नाचांत सबंद चांदर गांव फुलता. गांवकार गांवच्या खुर्सांक वात लावन मुसळाचो नाच सुरू करतात. पळयात हें गोंयचें पारंपारीक दायज. ओम विश्वरा होलीवारा ओय जिला जिला कांकना सोय बलारा जिला जिला कांकना सोय बलारा ओ सीमा ओ वीरा This is really a prehistoric dance. It's pre-Portuguese dance, and it needs to be preserved and called the actual heritage dance of Shandor, because this is the only dance that dates back to that time. It is danced in 2 revenue villages. Kota is danced on Monday night, and on Tuesday night it is danced at Shandor. All the participants, rather except in Kavuri, where one family is Hindu, the rest all are Catholics who dress in Indian attire. They wear a dhoti, they wear a shirt, they wear a waistcoat, they wear a turban. So everything is going back to your roots, the Indian roots. Now this dance survived the inquisition of the Portuguese because all Hindu gods references were changed over to Catholic gods and saints. आम्ही खेळ चालू दवरला
आनी आमकां अपेक्षा आसा की आमचे फुडारा देगून आमचे भुरगे हो चालू दवरतले आनी जर तर हो खेळ आमी करना जाल्यार सुपरस्टिशन आसा कितेंय जाल्यार आमच्या घराण्यांक वायट जातलें. पर्ये युथान पर्ये युथ क्लबाक घेवन पयलेच फावट पर्ये प्रिमियर लीग टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त घेतली. पर्येच्या भूमिका ग्राउंडार सिरसाट चॅलेंजर्स क्लब पर्ये आनी रॉयल स्ट्रायकर्स क्लब पर्ये हांचे मदीं फायनल जाली. सिरसाट चॅलेंजर्स जिखले. पर्ये युथ आनी पर्ये युथ क्लब हांणी एकठांय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त घेतली. सर्त पर्ये प्रिमियर लीग. सर्त 30 दीस चल्ली. पर्येच्या भूमिका ग्राउंडार शिरसाट चॅलेंजर्स क्लब पर्ये आड रॉयल स्ट्रायकर्स क्लब पर्ये फायनल जाली. शिरसाटान टॉस जिखून पयली बॅटिंग घेतली. ताणें 8 ओव्हरींत 7 विकेटी वगडावन 19 रन केले. रॉयल फकत 7.2 ओव्हरींनी 35 रनाचेरूच ऑल आवट जाले. शिरसाटाच्या नकुल गुरवान 3 विकेटी काडल्यो. शिरसाट चॅलेंजर्स सर्त जिखले. रॉयल स्ट्रायकर्स क्लब उपो आसतात. सर्तींत 6 क्रिकेट क्लबांनी वांटो घेतिल्लो. देवेंद्र गांवकर. UBA प्रो बास्केटबॉल लिगांत पुणे पेशवास सेमीफायनलींत पावले. तांचे निमणे ग्रुप गेमींत पुणेन हैदराबाद स्कायक फक्त 4 पॉयंटांच्या फरकान मारले. हैदराबाद आड बेंगळुरू 20 प्ले ऑफ आतां दुसरे सेमीफायनलींत थारायतली. दुसऱ्या ग्रुपांत मुंबय चॅलेंजर्स सेमीफायनलींत पावल्यात. पंजाब आड दिल्ली दुसरी सेमीफायनलिस्ट टीम थारायतली. 14. Joginder. Nash kicks to Joginder. Hits another three. Turn this into a track meet. Try to get it up and down the floor. Kelly the pass around. And dunks it home. The two teams trading baskets in their most important game of the year. Kelly doesn't pose the same type of challenge. Slow down the offense and get a better shot, like this. Well, Pierre Newton hits with a chance to take the lead. And done. What a tough shot by Newton. The game, and to do that, I have with me Mr. Nandu Mehta, the director. Teams faced each other, but Agu went off for 50 points in his only turnover of the layup. J-Ron, nice move to the... Continue to add to their lead. Agu right into the sewer. Off the Shesh to finish off the job. J-Ron filled the lane. Agu on the break. Palpreet chasing. They're not going to catch him. Palpreet. Vishesh. Oh, boy, Palpreet didn't get it, but he did change the shot. And Vishesh. Trent. Palpreet banging into Ricken, getting the basket. Palpreet answers. Didn't get around Palpreet. Vishesh the easy layup. Oh, he missed it. And he brings that off forward to Palpreet who dunks it home. Wow. बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटात. नमस्कार.